Velkomin í fréttapakka frá Suðurnesjum. Náttúran á Reykjanesi sýndi skemmtilega hliðar sínar í síðustu viku þegar margir tugir hnúfubaka fjölmenntu í lostæti allan sjó út frá Sandgerði á Reykjanesi. Lostætið var loðnu torfa sem einnig heillaði hina mögnuðu súlu sem dvelur vetrarlangt í Eldey. Það var mikið sjónarspil að sjá súlurnar steypa sér í sjóinn eftir góðgætinu sem loðnan er. Við kíktum með myndavélarnar og fenguðum flottar myndir frá fjörunu en fengum einnig sendar myndir sem teknar voru á einu af mörgum hvalaskoðunarskipum sem öll sóttu í veisluna með 100 ferðamanna sem upplifðu ótrúlega nánd við dýrin. Landssamtökin Þroskahjálp og Sandgerðisbær undirrituðu í vikunni samkomulag byggingu og rekstur íbúða fyrir fólk með fötlun að lækjamótum 61 til 65 í Sandgerði. Er ræða íbúðakjarna með 5 íbúðum og þjónusturými. Sigrún Árnadóttir, bæjarstjóri í Sandgerði, var afar ánægð með samkomulagið. Áætlað að byggingu íbúðanna verði lokið á árinu 2017. Hverju mun þetta breyta fyrir fatlaða einstaklinga hér í Sandgerði? Þetta mun breyta heilmiklu. Það er þörf á íbúðum fyrir fólk með fötlun og sumir búa heima hjá sér og er orðnir fullorðnir og myndi gjarnan vilja komast í sitt eigið húsnæði, þannig að við erum að mæta þarna mikilli þörf. 100 manns mættu á íbúðaþing Reykjanesbæjar í Stapa en umræðuefnið var ný menntastefna Reykjanesbæjar. Undanfarna mánuði hefur stýrihópur skipar fulltrúum ýmissa hagsmunahópa unnið að nýrri menntastefnu fyrir bæjarfélagið. Aðferðin sem notuð var á íbúðaþinginu hefur verið nefnd heimskaffi. Lögð var áhersla á að skapa frjálslegt og afslappað andrúmsloft, eins konar kaffihúsamenningu. Keflavíkurflugvöllur er í hópi bestu flugvalla Evrópu árið 2015 samkvæmt þjónustukönnun sem gerð var á vegum alþjóðasamtaka flugvalla, ACI. Könnunin er viðamikil og gerð á öllum helstu flugvöllum heims. 5 flugvöllir voru jafnir að stigum í 3. sætinu en ásamt Keflavíkurflugvöllur voru Kaupmannahafnarflugvöllur og Heathrow-flugvöllur í 3. sætinu. Gunnhildur Vilbergsdóttir, einn starfsmanna Ísavega, er bjartsýn á komandi sumar sem verður gangi allt eftir stærsta ferðamannasumar sögunar á Íslandi. Já, við erum rosalega tilbúin í sumarið og ég held að hugarfari hjá okkur öllum sé mjög mikið þannig innstilt. Við erum búin að fara mikið í gegnum alla ferlana hjá okkur og við erum búin að vera í mjög mikið af framkvæmdaverkefnum sem að lúta því að koma farþegunum hraðar í gegn, mikið verið að sjálfvirknivæða. Við erum að skoða öll raðakerfi, við erum að bæta við hellingafólki, við erum með þreföldun á þjónustuleiðum. Afgreiðsluaðilar eru að opna allir svolítið fyrr, og það er rosalega mikil samheldni, það er allir bara svolítið til í þetta. Menningarvikan í Grindavík hefst á laugardag með pompi og prakt. Hún er nú haldin í 8. sinn og dagskráin hefur aldrei verið fjölbreyttari. Að þessu sinni lögð áhersla á handverk en svo eru fjölmargir list- og tónlistarviðburðir alla menningarvikuna, meðal annars tónleikar til heiðurs Sigvalda Kaldalóns í Grindavíkurkirkju. Sigvaldi bjó í Grindavík í 16 ár en eftir hann liggja mörg þekkt sönglög. Safnahelgi á Suðurnesjum verður haldin í 8. sinn núna helgina 12. til 13. mars. Safnahelgin er samstarfsverkefni allra sveitafélagana á Suðurnesjum. Að sögn Valgerðar Guðmundsdóttur, menningarfulltrúa Reykjanesbæjar, er markmiðið með hátíðinni fyrst og fremst að kynna menningu fyrir íbúum svæðisins og ekki síður fyrir fólki á suðvesturhorninu. Markmiðið er að kynna Suðurnesin sem skemmtilegt svæði til að heimsækja. Dagskráin verður afskaplega fjölbreytt og því kjörið fyrir fólk að nýta tækifærið og skoða áhugaverð söfn og sýningar. Leiðum við þökkum fyrir áhorfið minnum við á aðra miðla Víkurfrétta. Vikulegt fréttablað sem dreift er ókeypis inn á öll heimili og fyrirtæki á Suðurnesjum, Víkurfréttavefinn www.vff.is og fyrir kylfingana þá bjóðum við upp á vefsíðuna kylfingur.is en þar að finna golffréttir alla daga ársins. Eldri þætti sjónvarps Víkurfrétta og stök innslög má sjá í háskerpu á vef Víkurfrétta og einnig á YouTube undir sjónvarp Víkurfrétta. Við minnum ykkur svo á að koma á ábendingum áhugavert efni í þáttinn með því að hafa samband við Víkurfréttir á póstfangið www.vff.is. Við endum þáttinn með myndum úr ævintýragarði listamannsins Helga Valdimarssonar í garðinum en hann býður alla velkomna á safnahelgi á Suðurnesjum sem verður helgina. Takk fyrir okkur, verið sæl.